kata sampai mula sama itu hendak bunuh terantang panjang agak di hari semalam tu. Sinan bakato mula pendekata dia nakato mula pendekata buan bakato kebake cucuang inyo anak kato mula badan liau kini coy ko mula yang badan di ko iyo karajo leka di karajoan yawe lagi sumayang mula tengah malam ko coy itu bana mula masuk itu nyawe uduk mula di badan di satu sarasai mula nyawe uduk to etong sekali mula paneka sami nyo ambil lagas yang mula badan nyo sarakan kabake gae o Tuhan satunya ambil mula kasihannya tadi sinon bakato mula badan gae bakato kabake edi apa nakato mula badan gae lai bisa yang menyatukan mula badan inyo jo badan buyang mananga kato mula macam itu tapi kalau sekadar menyatuan gae memang ambo bisa bana sekete indak do basalisia ba itu kato mula badan di karena kato lah sampai macam itu nyecari tapi pak jam 2 malam di sinong gae mula kemulai bakarajo nyepanggang mula kumanyan putih asuk manyulang kawudaro iyo suli di manawo kasih siang malam tabayang yuwon Tuhan satunya panggang mula kumanyan tadi sinon bakato mula gae mula badan kabake dia pun kato gae inyo kini coy ko mula yang ditabukkan maripat jo hakikat nyatuan pandang syariat na nyato yang pandang si maripat agak mula dari puncak bubun-bubun yang sampai kampu kakinya sadatiak dan kini yang lupakan ang elo yang kabatang tubuh buyang walaupun inyo mula di balai lasa di lainnya mainyo di sinan tapi di batinnya mula inyo di siko ba itu bana kato mula badan gae kato sampai nyo cubukan menyatukan mula di badan edi satunya satukan mula di badan edi sekete indak lai basalisia insan duo menjadi satu le Tuhan insan dua mula menjadi satunya panggang mula kemanyan digae tadi menyaru liawan alui sinon bakato mula kawake gasyang hai gasyang tangkorak mula malam kini kau musuh musarayo oh tolonglah japri kasih sayang mula kawake balai lasa kau piak mula badan diri emi sampaikan pasan mula malam kini kau lampang engkau baruto-ruto bake ambu engkau bukutuk mula baksamulo kate naninjak kabapucuk kebawai ndak kebauge tengah-tengah digigit kumbang kebukit ndak dapat angin kalurayong ndak dapat air mati mampir engkau mati mawin mati disinggang Jibrail diputu Al-Quran yang 32 ko engkau baruto-ruto bake ambu ba itu kato mula gae tadi kato sampai gasyang lanyo elo nyo tambangkan kepu kaki kita nyo elo nyo tangan kanan Tuhan satu mulai mula gasyang nyo elo liu basiu mula lambe anak kaji mula gae tadi
sadang maelo kasiang kini apun saya badan diau mako gilo si tangi gilo o gilo si tawang o bukan si kini nang gilo si mila kaya di seorang agak diari mula semalam tu indak kuno pak torantang panjang garan sajam ga aliau bakaraju dek selesai mula gasyang mula nanyo elo la jale tali mula mangunali la jale tali kasih sayang kainyo ambil kato sampai mula kaji selesai pak tali putri takongkang gae semalam tu tuan satu takongkang gae tadi sinon bakato badan gae agak diari di semalamku menandon siara mula nanda olu manurui na biasonyo kalau la putri tadi siang tando pakirim la nyotari karano selesai mula liau bakarajo toetong badan diri emi agak diari tengah malam awak nasadang mula lalu wana lita badan nindak tabado sehingga takalo semalam tu takalo badan mula diri emi malang nak dapet ka ditolak mujua nak dapet ka diraya lah malang tiba di emi hari nak dapet pak jam 2 balik malam tando malang tiba dinyo manganyek diampu kaki balik ke bubun-bubun langsung tagarau badan ngemi langsung tagarau mula badan inyo na urang dari Simpa Solo tumbuh langkuk di tepi bandar atas cinta emi sadang lalu si Edi dinyo nantakana didinya mula nantakana agak diari mula semalam tu satu cinta mulanya langsung duduk satu duduk mula langsung latagak satu tagak badan ninyo langsung basike badan emi raso siedi mula manike langsung bacamin badan emi tabayang edi odi dalam jamin Tuhan tabayang edi mula semalam tu dalam jamin perasaan mula ndak lama lai rasu kailang na bakato ba itu bana badaninyo apo lang kato la badanemi tekana wa macaci panai tadi meminta mau kebake edi onde da edi dangakan mana Basalah banada badan diri ambo maokan kini badan ambo indak kang waso doda modeiko ba itu kato badan emi onde udai dangakan bana di mano bana udai di japui laba ayo dai ka rumah emi Tuhan
japui laba adai karumai minda tatan dolai rindu hati coy itu kato mula badan emi agak nari sadang tengah malam. Oh lambe di lamo lama so itu panek babega bega dalam kamar adi kanala sangat satu. Oh indah tataan dolai rindu hati nyo buka mula jendela kete inyo kamalompe mula pai keluar kamacari badan diri edi. Oh tato kamalompe mula badan inyo nyo buka di emi satu pintu satu balaka satu pintu. Oh jago lama yo mae dalam kamar Tuhan. Oh jago lah mande mula dalam kamar macam lihat pintu mula lah balaka satu jago mula mande siemi nyo caliak mula anak ke dalam kamar. Oh satunya pandang mula nak kandung pusui badan ni nak tabado sabantu orang gilo bana ba itu kato mande nyo. Nyoim bola emi mula di mande nyo nak kandung dangakan bana agak diari mula samalamku. Oh dia po bana mula badan diri emi anak taya diri nak kandung mangko samodeko yo nae. Oh anak mande yo nae apo bana lanak nak taya di kaban bana bate mande. Boleh anak sanang mula dalam hati kau sakit ya apa mula sakit emi bisa lo mande kau mau be kaban kau pakai badan mande yo nae. Oh anak seorang nae tonggal babel yang kau nyampang sakit badan emi tampang kabedo yo na. Oh mande kandung yo nae. Oh tampang kabedo nak mandikan duang kamano mandi lay kabayo selain di badan diri emi coy itu kato mandikan duang. Oh tapi di awak lata masuk orang tua nyo pandang banana elo elo. Nyo pandang anak mula biabe satu nyo caliak dari kaki sampai ke bubun-bubun menurut sejarah mula orang dahulu kalau sama deko mula sakit nyo. Oh iko indah do sakit na lain lakanay wuno-wuno di na lain Tuhan. Lakanay guno-guno mula di na lain itu bana mula kato mandi nyo imbaw labadan diri emi na ninda kamanyawag pangana ka ediyo. Konda bata mula edi malam kini biya lamati badanamu mandi. Biarlah mati lay badan ambu itu kato mula dalam pangananyo agak diari samalam punya kunci mula sekali lagi di dalam kamar. Oh satunya kunci mula badan ini mande berpikir sama seorang kemana lah mande kawang adu buat diari mula samalam oh buat diari mula samalam tu sainggonyo emi samalam tu ndak ada lalu do sampai siang Tuhan. Indah lalu doinyo sampai siang coy tuana mula badan emi perasaan sana lagi agak di badan dirinya.
bakatulai mi mula samo sorang ko capek lari ko siang mo cari mana badan muda edi meminta mau badan diri ambu itu bana dalam pangalannya oh indah guno lai torantang panjang agak diari mula samalam hari malam badaro siang kotando ami siang badara narumuni kami yang ramalari lata buka bantua nyambul latarang kini nyari manandon nari latarang sarampiang surau masaji samo batabur kaduonyo hari siang matu hari tabi latarang luya di cayonyo agak di hari mola sa pagi tu sainggonyo nak mandi do badan emi operasi sekolah mula sakali tu satu turun ninyo mula te rumah nyo ambil oto naranca nyo raca oto masuk itu tujuh rumah olah badan lagi di pagi tu nak kandungan kok diradain dah kata rada bapak manabe batang sirian di lurah otak 68 di kok ditagain dah kata taga bapak manabe ayai dia namun mencari yoma oh edikin ini lah nak kandung satu bayalan oto tadi ndak bunuh ladi rantang panjang agak emi lama bawa oto macadi bana kiri kanan rasosiedi di samping nyoba itu bana sari itu namun motoba lari dulu lambe di lamo di bayalan satu tibu ladi lamane di langsung lah turun masoi itu akan dua selesai mai satu tiba mak di rumah di orang suang menangi koemi tadi anak kandungan di sawah lawat tanam padi ditanam padi sampai dua bapangan di badan kami mangkuatira sagiloi oh dae die
agak diari mola sabagitu lananyi kate rumah di satu tibo dia te rumah langsung menangi masuk itu bakato kamande badane di kato badane mi omane dangakan bana lai di rumah udah di mande olai di rumah mande udah di kok lai kaban lai kok indah mande kaban indah ba itu kato badane mi o sinan menjawab mula mande di onde nak kanduang nangakan mana tapi kok edi na batanyo sajak patanginyo turun rumah ndak ada do menyabui payan tak kamala tujuannya nak tantu di badan diri mande oba ala mande mula kamagia tahu ba itu kato badan ini o kato sampai mula dari mandenyo sinon menangi badan ini onde mande langakan bana tolong carikan badan di mande o kondak batamu ambo jodai di biala mati o ambo disiko yo mande ba itu kato badan ini ba itulah kato mula badan emi indak buno mula terantang panjang indak to bilang leila muwana oh indak di badan mula diri emi to letakkan emi di rumah edi to japui edi na sadang di daerah macang sadang badako mula jawainya o sadang dua mulai nyobatiku anak kato badan ini onde cucu ngerang akan mana kini cuiku mulai dia ngedi kok nyapang batamu waang besok josemi lain namuang nikah mulai jo badan emi ba itu kato mulai badan ngait madanga kato mula macam itu onde gae danga kabana ko soal itu ambo indah lodo raguana tapi kok dape na api tak jo pintu biarlah jo emi badan diri ambo mulia nak sanang dalam hati gae nak sanang lai di dalam hati ba itu kato mula badan edi tumpak kepada orang batigo tu panek carito mula bacarito kini coiko diang badan edi tumpak diari mula kini nangkung o hari kini waang nanjaan pulang ala sababnya mako yang hendak pulang gara aso tibo di badan ngai raso pajatu mencari buyong inyo na sadang di rumah wana jangan tamun salamu tigo hariku ba itu kato ngai tadi kato sampai di Tagala biar disiko dulu badan ambo ba itu kato mula badan edi ndak guna pak terantang panjang oh indak to bilang laila mubana lami takaba mula simpang tigo rami diana mudo-mudo sainggo iku mula kabakitu ko umu panjang o disambung dapulo